Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simak. Baca betul. Larangan menghasut atau mengadu domba, mengumpat dan mendengarnya, celaan bagi orang-orang yang bermuka-muka. Jadi dalam tajuk itu ada 3 perkara, ya, yang dilarang kepada kita sebagai seorang Muslim, sebagai seorang mukmin untuk melakukan. Untuk melakukan keburukan-keburukan ataupun menimbulkan permusuhan dengan mengadakan adu domba, ya. Yang kedua, kita dilarang mengumpat, ya, ini di antara dosa-dosa, dan diharamkan kita melakukannya sama ada kita mengumpat ataupun mendengar umpatan. Ya, kadang-kadang kita sih ngumpat, tapi kita mendengar umpatan orang. Yang ketiga yang dilarang juga ialah bermuka-muka. Artinya dengan sikap bermuka-muka itu menimbulkan artinya bermuka-muka itu depan orang lain, satu pihak lain depan satu pihak lain, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yatab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Maksudnya, dan janganlah sebahagian kalian mengumpat sebahagian yang lain. Sukakah seseorang daripada kalangan kalian memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kalian merasa jijik kepadanya. Bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Di dalam ayat itu, dalam surah Al-Hujurat itu, Allah Subhanahu wa taala dengan tegas mengingatkan kita, wala yatab ba'dukum ba'dha. Jangan di kalangan kita tu sebahagian mengumpat sebahagian yang lain. Artinya seorang nganuk seorang, ya, menceritakan keburukan, keaiban seseorang kepada seseorang yang lain. Orang tu pula cerita lagi kepada orang lain, ya. Dan Allah menyifatkan perbuatan mengumpat tu, ya,
adalah sama seperti memakan daging saudaranya yang dah mati. Jadi Allah nanya kita, fakarihtumu, apakah kamu si masa jijik dengan perbuatan tersebut? Ya, coba kita orang yang dah mati, kita makan. Ya, kecuali yang jenis pemakan orang lah. Ya, jenis ada suku kaum yang kan dulu kena itu mungkin masih ada juga lagi lah, saya tahu lah dalam hutan-hutan Amazon nungkah, kan? Ya, yang makan orang. Ya, kita tu dalam keadaan normal tu, maukah kita makan daging orang? Bukan. Ya, jadi artinya perbuatan kita tadi adalah perbuatan yang menyakitkan orang. Ya, bukan sekadar mengumpat tu, bukan hanya menyakiti ketikanya hidup, bahkannya mati pun kita menyakitinya. Ya, sehingga Allah menyifatkan orang yang makan mengumpat tadi sama seperti makan daging saudaranya yang dah mati. Artinya kalau dah mati pun kita sakiti, perbuatan kita menyakitinya tadi, maka apatah lagi ketikanya hidup. Hammazim masya'im binamim. Yang banyak mencela lagi berjalan melalui orang-orang ramai dengan hasutan untuk memecah belahkan mereka. Tu Allah cerita tentang perangi orang-orang musyrikin Mekah. Di antaranya Abu Jahal, ya, Abu Lahab, ya, di mana bila Nabi berjalan, dia akan ngikut belakang Nabi. Ya. Dia akan ngikut belakang Nabi dan mengingatkan orang ramai supaya jangan ngikut Nabi. Dia mencela Nabi di hadapan orang dengan menuduh Nabi ahli sihir, dengan menuduh Nabi sebagai penyair, dengan pelbagai tuduhan, dengan tujuan untuk menjauhkan orang ramai daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah mencela perbuatan tersebut. Jadi Allah menyifatkan seolah-olah orang yang suka menimbulkan, suka menghasut orang tu, mengumpat, menghasut, menimbulkan kebencian orang ramai terhadap seseorang yang lain, perbuatan mereka ini sama seperti perbuatan orang musyrikin jahiliyah. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Huzaifah radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata nammam. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang melakukan adu domba. Orang yang mengadu domba tidak akan masuk syurga. Ya, mengadu domba itu artinya menghasut. Ya, benci dengan orang tu, si suka dengan orang tu, ya, ayah mengadu domba. Ya, kadang-kadang perbuatan mengadu domba itu kadang-kadang lahir daripada perasaan dengki. Ya, nyedengki dengan orang, dengki dengan orang tu, dihormati orang, nyedengki dengan orang yang ada pengaruh, cakapnya didengar oleh orang, hanya dengki. Bila dengki, dia akan cari di sini keaiban orang dia, di sini kelemahan orang dia, cerita dengan orang supaya orang benci. Kan kita pula bila dengar, kan apa kata tadi, benarkah? Barulah kami tahu. Ya, bila benda yang dah mulai dalam ucapan kita, ada start masuklah kan. Ya. Sebab ialah kita dalam menghadapi manusia yang seperti itu, ya, kita kena ada satu sikap kita. Contohnya kita dah kenal seseorang. Kan? Ya. Lama dah kita kenal dengannya. 40 tahun dah. Kan? Setakat yang kita kenalnya, orang yang okey, orang yang baik. Cuma sebagai manusia adalah kelemahan-kelemahan. Ni ada manusia yang perfect. Tiba-tiba ada orang yang baru kita jumpa 2-3 hari, baru jumpa seminggu atau baru kenal hari ya, bercerita keburukan tentang orang yang kita kenal. Kan? Ya. Kita sepatutnya menjadikan perkenalan kita dengan orang tadi yang lama tadi sebagai neraca. Bukan terus dengar orang yang baru kita kenal pada hari tersebut. Ya. Kita berfikir, kan?
Kami dah kenal dengannya tu 10 tahun. Mesti ada pun macam apa disebut orang tu. Ya. Tapi kita kadang-kadang, sebab kita ada lagi satu lagi yang lain yang menghasut kita, iaitu syaitan. Ya. Syaitan datang, syaitan menghasut kita, kan? Bila orang madah keburukan seseorang kepada kita, padahal orang yang mencerita keburukan tadi, kita baru kenal. Mungkin baru kenal lari ya, kebetulan duduk sebelah. Terus bercerita dengan kita, kita si kenal dengannya, kami kenal dengannya. Kan? Kita kena ingat bahawa saya baru kenal dengan Nyetuk. Macam ni kita nak mendengar Nyetuk kelakar benar kasih. Ini yang kadang-kadang berlaku dalam masyarakat kita. Kan? Ya? Kenal dengan orang ya, baik-baik hubungan, tapi bila ada seorang datang baru dikenal cerita keburukan, terus terima. Mesti baik kita madah. Padahal baru kami tahu. Mula. Ya? Pasal percaya. Lepas dia bila jumpa dengan orang ya pun sumak-sumak. Kawan tadi perasan, pahalnya tu jumpa aku. Si macam biasa. Kan? Rupanya ada maklumat yang tidak benar. Ini yang kita jaga. Sebab jangan sampai kita menzalimi saudara se-Islam kita yang lain. Ya, dengan sebab ada hasutan atau umpatan daripada orang lain, terutama orang yang baru kita kenal. Ya, kita perlu lihat dalam hidup kita supaya kita tidak mudah mendengar. Kita lihat di kalangan para sahabat kan. Bila orang cerita keburukan tentang seseorang, contohnya bila orang memfitnah tentang Siti Aisyah radhiyallahu anha. Peristiwa fitnah kepada Siti Aisyah, bukan? Ya. Kita lihat apa diucapkan oleh sebahagian kalangan orang yang beriman. Saya tidak mengenali Siti Aisyah melainkan yang baik-baik. Kan? Setahu saya setakat yang saya kenal dengannya semuanya bagus. Jadi bila orang datang membawa fitnah tentang Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, nyasi terpengaruh. Berita tu baru, tu dari orang munafik. Sedangkan selamat tu saya tidak mengenalinya melainkan yang baik-baik. Maka bagi jualah kita, panduan kita dalam hidup kita. Sebab akan ada manusia panggil macam dia. Si suka nangga orang tu ada pengaruh, si suka nangga orang tu hubungan baik dengan orang. Kemungkinannya ada clash pribadi dengan orang dia, masalah pribadinya aja. Kan? Tapi nak dibawanya orang lain, dilibatnya orang lain untuk bersama dengannya tadi. Jadi jangan. Ya. Hanya berdosa, hanya nampak kita malah dosa, ia perlu kita jaga. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala qabraini faqala ama innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah wa amma al-akharu fakana la yastatiru min baulik. Maksudnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui dua kubur. Dan satu hari Nabi berjalan dengan sekumpulan sahabat, Nabi lalu satu kawasan perkuburan. Jadi Nabi berjalan di antara dua kubur tadi. Lalu baginda bersabda, sesungguhnya kedua-dua penghuni pusara ini sedang diseksa. Sedangkan mereka berdua bukan diseksa kerana suatu perkara yang sukar dilakukan. Bukan satu yang besar gila pun. Tapi sangat memberi kesan. Adapun salah seorang daripadanya, dia selalu berjalan melintas orang ramai dengan hasutan dan fitnah yang memecah belahkan mereka. Manakala seorang lagi dia tidak bersuci daripada air kencingnya atau okey. Dalam hadis ini ya, hadis tu menjelaskan kepada kita tentang dua perkara yang boleh menyebabkan seseorang mendapat seksaan kubur. Ya, macam ni Nabi tahu orang yang kena seksa, wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Nabi itu nyasi bercakap
melainkan wahyu. Ya. Jangan kita kelak pandai-pandai juga jalan kubur orang juga tu kena seksa. Ni tahu kami dengung bunyi dalam kan. Ya jangan. Ya. Tak ada manusia tu nyasi tahu benda yang gaib kan. Ya. Begitu juga Nabi SAW melainkan apa yang Allah wahyukan kepadanya. Ya. Jadi Nabi lalu dua buah kubur tadi. Apa yang Nabi lakukan kedua dua kubur yang tadi? Nabi ambil pelepah tamar yang masih segar. Ya. Ambil pelepah tamar, pelepah kurma kata kita. Nabi belah dua tadi. Sebelah sikit engkau di sikit kubur, sikit lagi di atas kubur sikit lagi. Dan Rasulullah SAW menjelaskan, beritahu bahawa kedua-dua ini akan diringankan seksaannya selagi mana daun ini masih segar. Kan? Ya. Jadi para ulama dalam mengulas hadis tu, satu ada yang mengatakan perbuatan itu khusus untuk Nabi SAW. Adakah orang lain sunnah juga maulah macam ya? Kan? Adakah orang lain sunnah juga maulah benda ya tadi? Artinya kita pergi kubur mbak daun nio kan? Ke atas kubur. Sebagian ulama mengatakan itu khusus untuk Nabi SAW. Artinya bukan untuk kita. Kita maulah jadi apa-apa. Ya, pandangan satu golongan. Satu golongan lagi berpandangan bahawa perbuatan dia menunjukkan bahawa pohon-pohon dia tadi yang segar, mereka juga berzikir kepada Allah. Maka dengan zikir mereka itu mendatangkan rahmat kepada orang yang di dalam kubur. Maka kita juga boleh buat benda yang sama. Itu pulanglah. Macam mana kita tu biasanya mbak daun pandan je lah kan. Segar jugalah. Bagi ganti daun pelepah tamar kan. Ya. Tabur pakai wangi dan sebagainya. Ya. Okey. Jadi Nabi bagi tahu dua orang tu kena seksa sebab apa? Kan? Nabi kata bukanlah satu benda yang besar gila sebenarnya. Yang pertama sebab nyata suka mengumpat, namimah. Suka mengejek orang. Dengan arti kata lain, kalau bahasa kita tu punya duduk belakangan orang, tidak ada yang ditaburkannya melainkan racun. Menimbulkan kebencian, mencari kesalahan orang, menganuk orang, ya, nak bertengkar dengan orang. Tu ada perangai orang macam tu. Ya. Dia pergi dalam satu kumpulan punya bercakap, ucapan-ucapannya ialah menimbulkan kebencian orang terhadap orang lain. Punya si suka dengan orang tu, nyama orang korup tu pun benci dengan orang tu juga. Ya. Jadi ini golongan Nabi. Jadi kita tu, hadis ini mengajar kita sebenarnya, jangan kita, kalau kita ada clash dengan seseorang, jangan bawa clash kita kepada orang lain. Kan? Biasalah kita manusia kadang-kadang ada kita singam, kita sicun, ya, ada perselisihan, pandangan sama dalam satu isu, ya. Jadi jangan kita bawa kepada orang lain untuk membenci orang lain. Ya. Kalau kita membenci perbuatannya, ia lain cerita. Kan? Tapi individunya sebagai muslim, sebagai mukmin, kita doakan kebaikan. Contohnya kita lihat orang jadi penjenayah. Okey, kita benci dengan jenayahnya. Ngambil duit negara berjuta-juta. Okey, kita benci perbuatannya. Kan? Ya. Kita semuanya jadi pemimpin lagi. Kalau dia benarnya bersalah kan. Pulaknya songlap lagi. Kan banyak duit habis kan. Kan contoh. Okey, tapi dia sebagai individu mukmin kita doakan mudahan Allah baginya hidayah. Mudahan Allah bagi buka pintu hatinya untuk bertaubat. Kan? Ya, kita. Ya. Kita pergi dalam penjara melihat banyak penjenayah yang telah dijatuhkan hukuman dengan sebab jenayah. Banyak menimbulkan masalah kepada kita ketika di luar. Okey, kita benci dengan perbuatannya, tetapi individunya sebagai mukmin, sebagai muslim, kita doakan dia jadi orang yang baik, mendapat hidayah. Kan? Ya. Jangan kita pergi dalam dia, kita beri ceramah, muka kita orang tu lah yang nyusahkan orang. Ngamuklah kawan kan. Ya, kita doakan mereka dapat hidayah. Bagi juga apa yang berlaku. Ini tu kan. Perbuatan kita benci. Kita mesti suka. Kan? Sebab
ialah menyusahkan negara, rakyat dalam sebuah negara, kan? Ya, penyelewengan yang berlaku kita benci, kan? Ya, dan kita tidak akan mendukung penyelewengan tersebut. Tapi individu yang sebagai mukmin yang melakukan tadi, kita doakan mudahan Allah bagi mereka hidayah, kan? Ya, mendoakan mereka dapat hidayah, akhir hayatnya dalam keadaan husnul khatimah, nya masuk syurga, itu adalah lebih baik, kan? Daripada kita mendoakan hanya masuk neraka, ya. Karena kita umat Islam tu rahmatan lil alamin, rahmat untuk seluruh alam, ya. Jadi satunya berusaha mengajak manusia ke syurga, bukan kita yang menghumban manusia dalam neraka, kan? Okey. Jadi yang pertama tadi, ya, kerjanya suka menimbulkan kebencian. Siknya duduk dalam satu majlis, menyeduduk dalam satu majlis, dalam satu perkumpulan, melainkan yang menimbulkan kebencian. Itu satu golongan yang akan mendapat seksaan dalam kubur kelak. Ya. Yang kedua, istinja. Itu bahasa kita istinja ketis. Tahu istinja ketis? Kak berkemih ketis-ketis saja. Ya. Artinya tidak beristinja dengan sempurna juga boleh menyebabkan seseorang itu diseksa dalam kubur. Jadi jangan main-main bab istinja, ya. Sebab apa? Istinja tu ada kaitan dengan ibadah kita. Kalau istinja kita bersih, terkena seluar kita, ya, pakaian kita, kemudian kita salat, maka kita dengan pakaian yang bernajis, menyebabkan salat tidak sah, ya. Jadi itu dua golongan yang di antara dosa yang menyebabkan mendapat seksaan kubur, ya. Di hadis ini juga menjadi dalil tentang adanya seksaan kubur. Yang kedua, hadis ini juga menjadikan perbuatan baik yang dilakukan oleh ahli keluarga yang masih hidup boleh memberi manfaat, meringankan bebanan orang dalam kubur, iaitu doa, ya, sedekah. Kita sedekah di hari Jumaat, kita sedekah contohnya, atau bila kita bersedekah, kita doa, niatkan dalam hati kita, ya Allah, sedekah ini untuk mak saya, sedekah ini untuk bapak saya, ya. Maka amalan-amalan baik yang kita lakukan akan membantu meringankan orang yang berada di dalam kubur, ya. Orang dalam kubur ni madah apa dengan kita? Kita orang belum mati, ya, kita orang si tahu katanya, kan. Muntah orang mati macam kami orang tu dalam kubur tu katanya bawa tak tahu. Betapa kami mengharapkan doa kita orang hidup katanya, kan. Apa boleh buat kita si dengarnya madah macam dia. Sebab mun kita pergi kubur dengarnya madah macam dia, terasa kita pun coro pulang, kan. Ya. Tapi itulah hakikatnya. Orang dalam kubur sentiasa mengharapkan, ya, tertunggu-tunggu doa kita, sedekah kita untuk mereka, ya. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tajiduna an-nasa ma'adin khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil Islam idza faqihu wa tajiduna khiyaran nasi fi hadha sya'ni ashaddahum karahiyatan lah wa tajiduna syarran nasi zal wajhain alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu akan mendapati manusia itu bagaikan pelbagai galian, yang ada, yang berharga dan yang tidak berharga. Orang yang baik, orang yang terbaik dalam kalangan mereka di zaman jahiliyah adalah yang terbaik dalam kalangan mereka di zaman Islam apabila mereka memahami agama. Kalian juga akan mendapati orang yang terbaik dalam pemerintahan ialah orang yang paling benci kepadanya, yakni kena sukar menegakkan keadilan.
kalian akan mendapati seburuk-buruk manusia ialah orang yang bermuka-muka yang datang kepada satu kaum dengan suatu wajah dan datang kepada kaum yang lain dengan wajah yang lain pula. Dalam hadis itu Nabi SAW menjelaskan beberapa perkara. Yang pertama, Nabi menjelaskan manusia itu sama seperti logam. Logam itu artinya ada logam yang bernilai. Kemudian fungsi logam itu sama. Contohnya emas, perak, tembaga, timah, kan, biji besi. Kan. Artinya setiap manusia itu ada nilaiannya masing-masing. Artinya kita tu ada kelebihan yang sama satu sama lain. Walaupun kita sama manusia. Kemahiran kita mungkin sama. Jadi Nabi madah apa? Orang yang terbaik di zaman jahiliyah ialah orang yang baik di kalangan mereka di zaman jahiliyah adalah yang terbaik dalam kalangan mereka zaman Islam apabila mereka memahami agama. Artinya kita tu dengan kepelbagaian kita, kemahiran kita. Walaupun zaman kita si baik, Rasulullah gambarkan tentang zaman jahiliyah. Ada orang zaman jahiliyah, dia yang baik. Artinya dia ada nilai, dia ada integriti, berani. Bila mengenali satu kebenaran, dia akan pegangan kebenaran. Cuma akidahnya ketika akidah jahiliyah. Orang macam tu bila dia masuk Islam, kan, dan yang membawa ciri-ciri yang baik tadi dalam Islamnya, akan bertambah baik lagi apabila dia memahami Islam. Siapa contohnya? Dia contohnya ialah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya. Sayyidina Umar zaman jahiliyahnya orang yang ditakuti orang, kan, jenis orang yang tegas. Ya, nyembak dirinya pun aja tegas, dan orang yang sangat ada integriti, kan. Bila dia masuk Islam, wataknya tetap ada dan dimanfaatnya untuk Islam. Tapi syaratnya Rasulullah kata idza faqihu, sekiranya dia faham. Ya. Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu. Ya, Sayyidina Khalid bin Al-Walid, panglima perang yang terbaik. Yang Rasulullah sebut tentang kecergasannya dan kebijakannya, kan. Ada ciri-ciri baik. Bila dia masuk Islam, wataknya sih berubah, kan. Beraninya sih berubah, kebijaksanaannya sih berubah. Tapi bila dia telah memahami Islam, dia menggunakannya untuk Islam. Dia yang dimaksudkan oleh Nabi SAW kepada kita. Sebab ada orang sebelum jadi baik, kan, waktu lagi hoha-hoha tadi, aktif, cergas. Bila jadi orang baik, bertaubat, terkelup kata kita, kan. Kebaikan-kebaikan, kemahiran-kemahirannya tidak dimanfaatkan. Sedangkan Nabi Mada sepatutnya kemahiran-kemahiran, kebaikan-kebaikannya tadi, ya, kalau sebelum dia bertaubat, nyalah paling rajin ngajak orang bolah maksiat. Nyalah pandai ngembak orang, si pandai ngisap dadah jadi pandai ngisap dadah, kan. Dia kemahiran, kan. Nak ngajak orang ke kemahiran. Sepatutnya bila dia dah jadi seorang muslim yang baik, kemahiran ini dimanfaatkan. Macam ni yang ngajak orang pula untuk melakukan kebaikan. Ayat yang dimaksudkan oleh Nabi SAW dalam hadis itu. Kemudian Nabi madah lagi. Manusia yang baik jadi pemerintah itu ialah bukan orang yang kejeron nak jadi pemerintah. Ya. Nabi kata, orang yang jadi pemerintah yang kamu akan dapati, orang yang baik jadi pemerintah, ialah orang yang sebenarnya si suka jadi pemerintah. Kita lihat di kalangan para sahabat Nabi SAW bukan nak. Sayyidina Abu Bakar bukannya mau pun nak jadi khalifah. Ketika di pemilihan khalifahnya mencadangkan orang lain. Dan terselah lagi dalam ucapannya, ya, ketika dilantik jadi khalifah. Jadi Nabi mengatakan kamu akan dapati orang yang baik jadi pemerintah tu ialah bukan orang yang kejeron nak jadi pemerintah. Amunnya kejeron gila, yang lain, ya. Okey. Kemudian Nabi lagi mengatakan, kamu akan dapati
Ya, kalian akan mendapati seburuk-buruk manusia ialah orang yang bermuka-muka, yang datang ke satu kaum dengan satu wajah dan datang ke satu kaum yang lain dengan wajah yang lain. Atau suka ngasut orang, mengadu domba orang. Pergi jumpa orang tu, kan, ke A nyamuji A tu, dan dengan nok B. Pergi ke B pula nyamuji B dengan nok A. Ya kerjanya. Akhirnya dua orang tu berkelahi. Ya, pergi satu grup tu menghasut grup tu menghasut tu. Nabi kata itulah seburuk-buruk manusia. Sebab apa? Dia manusia yang menimbulkan perpecahan, menimbulkan kebencian, sedangkan Islam mengajar untuk kita bersatu padu dan Islam mengajak kita untuk berkasih sayang. Jadi ajalah untuk pagi itu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Ya, mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada terjerumus dalam golongan tadi, itu golongan yang suka menghasut, mengumpat dan suka bermuka-muka dengan orang lain. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.